Hey! Sa magandang pagbabalik. Well, kinigyan po ng inyong nagbabalik, ang inyong ubos ngay gala, ubos nga naglingkod, taas gamay kung mabalog kini si Uncle Boy. Akang kuya katulog pero saktong bulto. Oh. Baby Junjan! I-greet po na to si Baby Junjan ko. Bibi John nga? Si Angela! Baby Junjan Ripalda! Hernando. Bibi John din na siya. Oh, si Baby Junjan. O si Tugkalo 010. Ilan na to ikuan na ang O ha? Zero lang na to ha? Ay nako, my love, si Forta magbibisang. Ay mo kalimot ha, nga natay panlaban sa toxins mo kini ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Kabalo mo unsa ning G-Detox Plus Herbal Capsule? Usa kini ka natural detoxifier, natural remedy, meaning natural detoxifier, natural nga mo detoxify sa mga toxins nga mahinungdan sa atong mga balatian. Natural remedy kung natay balatian, natural nga mutambal sa atong gipanghambin nga sakit dinhi sa ato ang lawas. Og puno sa nutrients nga makapalig-on sa imuhang vital organs or sa imong immune system. Ay magkalimot my loves ha, tumara matag-adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog! Ang karon, dapat share mo kung mo-join mo sa akong BB Song ha. Kung matuhog mo sa lyrics sa BB Song, tuhog ka lang. Wow! Basta share lang ka. Ayos na. Share lang, sapat na. Dapat correct answer pod. Oh, siyempre naman. Kung matuhog ni mong correct, comment lang sa comment section. Daog na call. Daog na cool. Mawalagay. Alright, yan na ang BB Song ni BB John, my love. Sama ng BB Song ni John. Hindi lang ako magsama. Pero kani, title lang eh. When You Believe. Ah! When you believe, ka-acid ba na John? Acid. Anong ni mo acid? Kay klaro ba? Ako na buhay klaro. Klaro na ko. Nga baby pa ko. Bibigan ha? Dapat share mo ha. Kung kabalo mong kanta. Yee! Plus na na. Plus na na. Sana! Shoroy. Many nights we prayed with no proof anyone could hear. When our hearts are hopeful song we barely understood. Si payat me no, we're not afraid. Although we know there's much to fear, we were moving mountains long before we knew we could. Oh, yes, there can be tut-tut-tut when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Ooh, who knows what may you can achieve. When you believe, somehow you will. When you believe. Hapit kong sipyat ko. Hapit na kumaingon. And this time of fear, when prayers of the proofs in me, hope seems like the summer bird too swiftly flown away. Yet I'm not standing here, my heart's so full I can't explain, seeking faith and speaking words I never do. I say, yeah, there can be tut-tut-tut when you believe, though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what to
Dayon na lang na, gamay lang. O, dari lang tama na. Please, nag-iwan na sa mut. They don't always happen when you ask. Ooh, and it's easy to give in to your fears. But when you're blinded by your pain, can see the way, get through the rain. But smaller still resounds voice says hope is very near. Mama na! Basta dito ha. Dili maminaw dito. Who knows what to do? You can achieve. Ana na yun. Oh, lagyan ako. Kung natuog ni mo, dapat sharer ka. Ha? Para klaro dyan na to, nadalaog dyan ka. Nila kayo magbut-buot lang kadiri, ah. Ana din na dyan. Oh, klaro na. Basta! Unsa man to? Dapat klaro, ha? Dapat, natuog ni mo, ha? Dapat, correct spelling, ha? Uy, wrong spelling dahil, wrong. Alangon. Dapat kabalo na to. Be competitive ba? Patay. Ay, ito dyan, Jockey Noxes. Parahin tayo with our song, my loves. May klaro dyan ay. Hagang ang LR code, my loves ha. Uy, ay mo kalimot ugma ha with DJ Gracia Raquitera. Alas 10 ng umaga po yan. Din sa 90.7 Love Radio para sa ato ang weekly draw. Para sa ato ang hello. Don't say hello. Say hello. Namin ako Love Radio. Hi, ito nanay Ason Cordon. Ila nanay Ason. Nindot ba akong pagkanta? O nindot? Nindot ginanay no? Basta ikaw mo comment na no? Ay, ito Jean Diamos. O, nanay Ason. Nindot, nanay Ason. Puol na ba daw dyan? Ingon ni Nanay Ason. Uloy, si Puol. Uy, wala pa na. Mapuol na ni Ason. Na dito'y greeting si Nanay Ason. Basaha cool. Ay, ikaw basa! Ako lalay basa na ni Ason. Nakalimot masang cool boy. Nabulo naman kaning mga tigulang na ni Ason. Mga tigulang naman na ni Ason. Great na to! Ha? Pag umangkon ni Nanay Ason, si Janjan Cordon, Lauronal, nga birthday niya karon from Nanay Mama Ason. Wow, happy birthday kang Jan Cordon, Lauronal. Diyan sa may kuan ba ni